Maka selain bernama bio-bio, kacang miang namanya juo jarang lah orang nan tak tahu. Dek inyo bagagang panjang bio-bio menjala tanah, supaya tagak ba orang pulo tapaso melilik batang bagantuang karantiang kayu. Banyak kacang perkara kacang miang paling menggata. Gata dek miang bio-bio ta seso sabatang tubuh jantuang la minta gawi pulo. Ba bana sakit padiahnya nak sulit layah mengatakan antah ke urang na marasai. Sumpah kutuak caci makian upek caraco cerik bungkang di banci selama hidup. Jangankan ke mendakei, mandanganamu sajola jajok kok kunun mambiak ke pamenan. Jawapi memunahkan nyona, tunggu ada kikih dilantiangkan ba itu doso kacang miang. Nyampang kok kita manusia memakai sipek bio-bio, sakampuang kan miangnya manggata turun-temurun. Jauhkan lakunan itu nak buliah selama hidup awak. Cuba wang bayangkan. Ulah de asuang jepit tanah gunjang kian kincah kemari bisa mararak kasih sayang orang balaki di sibaknya. Tiba di dagang penggalesan labiah ditimpo kebakaran. Tansano api nan memakan tinggal juo pun tuang baronyo. Taga ada bingit dan kihurang toke menjadi anak buah. Santano kantu hari timponyo, direktur masuk penjara, manajer dipecat tagak, sekretaris tabau rendong. Untuk itu ayah ingatkan, hati-hati dalam bagawa. Banyak bertemu bio-bio nak ulet bulu namanya juo. Karena bak cando jujur, mulut manih baso ketujuh, awak talen perlenteh pulau penampilan pun meyakinkan. Ado kalonyo potongan dukun, paham rasio dalam batin, pandai menakok hati orang. Kadang-kadang bantu ulama, hadisnya balapi-lapi ayatnya bak eyailia iko dalia iko maana. Ado jo rupo sarjana, tahu jo pasal undang-undang hukum pidana jo perdata. Pendeknya baragam kicuah jo kecong nanyato inyo menyerak miang cundang kawaji nanyo agia. Pura-pura ibu kasihan katonyo ingin nak menolong berisuak orang latagagau gawi gapai sepanjang jalan beliau mengakah di subalia. Madoi orang macam itu nak ado sifat yang dipakai, iaitu menjauh. Ibarat merambah bio-bio, ko anyo dioyak dari bawah atau diruntun diratehi. Alamak miang nyoba tebaran pada nang juo nang kagata. Kalau ketangguan-tangguan masuk sekadar berdebat menumpala, eloklah menyisih saja. Sebab dialih makan jarumnya rumit mencari jajak masuk. Indak betali ke diri atau tampuaknya ke dijinjang. Selain dandam parang batin batenju kesudahannya. Basuo bak pantun-pantun orang. Jam gadang di bukit tinggi terletak di pasateh tukang pelindih dahulunya. Haluih karajo orang kini mengarang bungo jo karateh dek kumbang basasok jo. Nak duo pantun sairiang. Babuah rambai diguguak bungo disasok barau-barau. Ulah parangai kayu bungkuak caya malaleh kudak kabau. Pahamkan bana tunakkan luang. Jago diri yang kene miang. Apulai menjadi miang samu tak elok keduanya. Adapun paku ataupun pakis termasuk banso suku rumput. Sajak dulu di ranah Minang paku takato jadi sayua sampai kini musawa jua. Malah hendak saja di kampung awak. Lapeh ke Jawa ke Mangkasar, ke Ambon ke Kalimantan sampai Brunei Darussalam populer ketupek boleh paku lontong padang namanya sinan. Dan paling lama dicampur jariang, serak-serakkan udang bariang asamnya asam belimbiang bungo sambuang konconya mana. Kok nak tahu jelamak paku nak cuba diulang mangei lah masiak mangkonya sero. Tapi ada seketik nama ibu. Menurut pituahanku doktor, paku indak mengandung gizi senasib pulau jucu badak menganyang indak vitamin. Biarlah, kebah pulau. Nanya tu itulah budaya wak gulai pusaku Minangkabau. Semenjak alun barabalun masolawi secampak jalo merapi segadang talui tiap paku cubadak alah juga. Hidup paku cubadak, maju terus pantang mundur. Kita tinggalkan soal vitamin nak. Ditalaah sifat-sifatnya tu ambil ke jadi guru. Dari pengalaman ilmu paku ada bana yang ditiru.
yaitu perjuangan menantang hidup, struggle for life kata si bule. Yakin, gigih, percaya diri, tapi jujur. Itu nampak kita contoh. Coba lihat ang pandangi. Indak saja di tanah lambu, di tanah ngapainya hidup disalib batu jadi juo. Malah indak pun di atas bumi, di dahan kayu tumbuh paku, di batang karambia bisa subur, sampai ke pucuk-pucuk atok paku ketatap hidup mewah. Sungguh menjadi penggembara, inggoknya indak menyeso, makannya mencari surang, pantang menggaduh orang lain bak cando limau di bindalu. Mendiri, itu nan patut ke ditiru, suri tuladan ke dipakai. Setantang gigih jo gagah, caliaklah perjuangannya. Walau dihalang dirintangi baluka mahambek paneh, angin pun tak dapat lalu ulah di angkuah kayu gadang. Inyo mampu bertahan hidup di bawah bayangan kesombongan. Baru kapatangkan sabi pagi cako dilanyo kabau atau diimpuk kayu mati sehingga punah tinggal tunggu. Besok pagi itu nih tercogok sapakan larimbun pulau. Paneh batahun tak membaa, liparun alun kehabis entah ke urek dan tercabui. Tapi selagi rumpun tak binasuk nang paku berpantang mati. Sedangkan makhluk tumbuhan tu nak indak baraka, indak barasu, indak pulau punya napasu lay gigih mencari duit. Mana kalian kok menganggur? Hah? Banyaklah contoh ayah lihat. Taganda di perantauan tertumbuh usaha galeh kondoh poroh pulang ke kampung. Pangacuy. Kok berdagang rasu tak mungkin pokok tandeh kadai lalape. Carilah matu lokak lain kok lari dari poron. Kandas galeh lompek ke tukang dak lanteh cuba mengantau sandek juo kau mojek. Sainda-idaknya jadi cingkariak menguli menjawab upah. Pendeknya usaha. Tidak satu jalan ke Roma kata orang Sinan. Nan kau usah, kalau bersepi dua jari magin menjual ganja menempe jetan tegirang, adai melarang undang menagah isuak bersinggang di narako. Kelai balik ke kampung bersawah membuka ladang berparak tarana ayam syukur bana turun ke tani. Hai ko indak. Sawah tinggal ladang merimbo hutan kosong lahan talantar inyo nan sungguh di palantah. Tengah hari dilapau jo domino balapi-lapi gurau jo kincah nan utamo. Sehingga diluluak tajak balabiah dilapiak pinggan tak cukui. Pamaleh. Kanker je tumur dalam hidup nak panyagan pembarik tandan pamalu lambek berkisah. Pantang cilako kami dulu bagayuk ke orang tua babaliak makan ke pusako. Apalagi merengek-rengek. Pacar den lah kadang jo kawin kamba aku den layah. Itu haram bagi anak Minang. Baitu pun taraduk pelajar mahasiswa nan pacah mental pengaluh panjang patui baraja dari paku. Mantang-mantang anak kuliah gensi bana turun ke pasar namuah menjadi kutu rumah. Penganggur intelek baso kerennya. Rumus yang dipakainya, tujuan sekolah jadi pegawai. Cari karajo ilmu dia masuk kantua keluar kantua lamar kian mohon kamari sehinggalah tipih tepat sepatu tabuk sarawatan tengikua bertarimu keindak jo. Tidak ada lowongan atau tunggu saja panggilan, baik itu jawab personalia. Maka dek bosan gilo menanti umur semakin gaek jo, kesudahannya baputih hasu tiba depresi frustasi pemanuang penggalak surang. Dicarak lai kaliang baygon babuyah muncung dalam kamar cengeng. Maka dari itu nak karanuang lah SMA dan insyaallah tanagu ayah kue juo talaki menyambung ke fakultas. Kini-kini ayah pasankan nyampang kok jadi mahasiswa sampai tak sampai di wisuda. Jangan pasang jarik samato jadi pegawai di kantor-kantor. Karena pitih tiuk menggari zogok menyogok lah biasa. Atau dek sebab karena lain indak menabuak cito-cito, maka bukalah usaha surang berwira swasta baso kalian. Jangan tagoda bana aja pegawai. Kau indak di kantuan dak kamakan berdasi juan daknyo. Mesti sanggup mendiri, berdikari. Ingat kata Bung Karno, kesempatan itu bukan ditunggu, tapi diciptakan. Kalau hanya idik menunggu semua awak jolawah-lawah sipek pasif tumah namanya. Sedangkan hawa harus agresif, progresif dan dinamis.
Ba itu karakter orang Minang watak pusako dari dulu, kini kalian mawarisi. Adapun menteri pantang dihindari, laku parani dek bendalu sifat cilako di bawahnya. Tak kalau bamulo inggo menempe di kulit dahan duduk di ujung-ujung rantiang. Elok labaso batang limau, urang bataduh di bawah naiknya dijamu dibari makan temalam dia gihalapia. Dek lamu lambek menompang mulai berpucuk saledau, kian hari bertambah rimbun urek menjala-jala juo kini melilit mengulampai. Akia kato sudahan kalam, nyobaran tiang badan rampak, badaun babungo kambang batang gampa urek mencakam. Kalahlah nanasa dan tibo. Kini limau tinggal junamu ujudnya nyato labin lalu sumpah bagumam batangguangkan. Jauhkan sipek nembak itu nak gadang ladoso mudaratnya. Tahu-tahu hidup menompang, awak buliah urang tak rugi. Usah kalamak dia awak surang cadiak buruak tumah lamonyo licik kata orang subarang. Dia hati bahkan dak jantuang dan bak ulando minta tanah. Buruak laku jait perangai akaci luah busuk panganannya tak lain maniayo. Banasehat para pujangga, jangan ciptakan kebahagiaan di atas penderitaan orang lain. Atau bahasa populer Minangkabau, lama diawak ketujuh di orang. Kok raso di bawah naik, pareso di bawah turun, itulah timbangan orang babudi. Santano budi nalah pupuih nak alam sampai langkah tetumbuak sulit petenggang bakalaka badan di sisi orang banyak. Dangalah pantun orang dulu. Dek ribuit rabah lapadi dicupak datuk tumangguang. Kalau iduit ndak babudi duduk tagak kumari cangguang. Babelok babilin-bilin dicapu padi katabi, dek elok orang tak ingin dek baso orang nanggari. Kau tumbuh benduak samang, tenggang ngamanah kebinaso, pitaruah di paliaro martabat dijunjung tinggi, caliakan baso budibaya. Ijan semanteng orang lah picayo awak kuli di sangkotoke, baa kalatia ujung jari yang latadah dari cangkia. Nyampang anak hidup di rantau, agak-agak di kampung orang. Bumi dipijak usah lambang, lawi ditampuah jan bariak menyamuk indak mengaruahi. Turuikan nadai carosinan, isi cupaknya nanta tagak tiru ragian nanta kambang. Kok bekato di bawah-bawah, usah pengih je penggisia kecek mekue tiak jantan. Lah nyato si pontong tak bajari cincin nameh meparagokan. Urang lah mati ndak makan rimah disapu kailaman pantangkan bana tunakan gua. Membunyikan TV jo radio, usah sehabis-habis putar. Tenggang subalah menyubalah. Mungkin anaknya baru lalu tagaduah urang sedang damam pikiran sama-sama ibu. Semantang awak naik onda kanalah urang jalan kaki. Kanai potong indak membawa anak nan bedo kabuik di belakang bunyi kenal potnya namanya so. Kesimpulannya, walau bindalu nanta tuduh ambil ibarat jai tibar, usah menaria teh bangkai ayah tak suko tentang itu. Onak kanduang badan de ayah. La panjang ayah batu tua bajelo kisah tafsiran mengaji rasio alam. Tapi baawa kata bamulai, ayah bukalah cedek pandai, butuh di dalam pengetahuan rabun ditantang pengalaman. Mako ibarat si buto dapet gajah, nan karesek baru ikuanyo adalah tubuh sabatangnya. Kok lain namuah membaca nak menyimak memperhatikan. Di alam kulil yang gitu nangko batabua suri tuladan banyaklah contoh jo ibarat. Jo kearifan bisa disawak, paham di batin menampuangkan sinan basuul buat ilmu ayajaniah sayakna landai tampek barananga kabudi. Dek sabab karena itu, rajin-rajin anak baguru, maliek bayang nantasire, cubolah jawab takut-taki kiyah isyarat dari alam. Dan itu anjuran dalam syarat Tuhan banal menyuruhkan. Batanya Allah ya firmannya, apakah kamu tidak memperhatikan betapa bumi dihamparkan dan langit disungkupkan? Apakah kamu tidak memperhatikan pergantian siang dengan malam? Apakah kamu tidak memperhatikan keberadaan binatang unta dan lain sebagainya? Malah tanya beruntun dari Tuhan kepada kita manusia, afala tubsirun, afala ta'qilun,
afala ta'lamun afala tatafakkarun ya ulil albab. Satiok tanyo bahkan tak jawab nak kunulah pulo tanyo Allah. Hampir saja mayah bersurah, kini dihimpun ciek-ciek diambil pati santannya. Dari sepanjang tutua tadi 3 saja isi pidoman, yaitu hubungan diri sama diri, hubungan diri dengan manusia, dan hubungan diri dengan Allah. Mari disebut satu-satu. Adapun hubungan diri jo diri indaklah lain mungkasunya membantu watak jo karakter. Dalam mencari kepribadian adalah 5 rasionya nak. Nan pertama tujuan hidup, motivasi jo nama itu. Dari mana datangnya awak? Sedang di mana kita kini ke mana arah ke dituju? Bertanya kita ke diri, untuk apa awak angkoi duit? Kamanga datang ke dunia ku? Ku indak tahu jawapannya, Tuhan menolong menjawabkan. Wa ma akhlaqtu jinni wal insa illa liya'buduni. Tidaklah aku jadikan jin dan manusia, kata Allah, kecuali untuk mengabdi kepadaku saja. Untuk itu Rasulullah pun bertitah, hiduplah sesuku hati, tapi ingat selama hidup mesti ke mati. Karajokan apunan taraga, tapi ingat setiap karajo akan ditanya. Cintoilah apunan di hati, tapi ingat setiap pertemuan ada perpisahan. Itu yang pertama. Yang kedua, berpendirian taguh, berprinsip nan jale istiqamah, yakin ke diri. Arek-arek kalau bapaci taguh-taguh bakeh ketaga. Usah bak ganggam-ganggam baru rasu kahangit dilapehkan. Kalaulah tagak nan bana ijan ragu menentang bandiang. Nyampang menhak dirabut rampeh martabat dilanya orang, pantangkan mundur setapak iwang haram bumi bakeh halari. Syahid membela kebenaran, daih mengalah dengan salah. Yang ketiga, jujur jo amanah. Di dalam hati manusia ada zat yang paling adil. Itulah inyo kalbu kata orang sia, nurani kecek rampandai, rasu pareso janyo ada. Musuhnya ialah nafsu, sedangkan akal kumari masua. Maka setiap kakuk kadiawai tanyalah dulu nan di dalam laiko izin hati nurani. Biasanya pikir sekali mandanglah nafsu, akal mendorong yausau, badan membantu jokarajo. Tapi bawalah meranung dalam-dalam 2-3 ulang berpikir, kalbu nan suci akan manang. Percayalah. Kompasnya tidak jauh-jauh, yaitu hukum cacat jangik. Piciaklah diri awak dulu, sakit di awak, sakit di orang. Nah, nan kampe dinamis, ligat kata orang Medan, lasak kata orang Minang. Usah layu pendingin darah, talampau banyak agak-agak suku menanti gara Allah. Kalau cameh juga manglada ulu, ragu jo bimbang tekik kanai, alamat karajo tak menjadi. Tapi kalau habis tenggang jo kalaka, nani julua ndak jorareh, nani japut ndak kunjung tibo, baru tawakal pada Allah, takdir tumah lamonyo. Hadapilah dunia dengan senyum, baik itu kata ahli fikir. Dan terakhir yang kelima, yaitu bersifat sabajurilah. Dan ayah mengkasui dengan sabar bukan membatu muka tembok, kerana lampang pipih dan suak diagiahkan pulau pipi kidah, bukan baik itu. Tapi indak cameh waktu susah, indak takabua dinalai. Hindarkan tamak jelobo, padokan apunanado, syukuri barian Allah. Dan menjadi sifat dari nafsu adalah selalu merasa kurang. Tansanu merapi jadi perak, singgalang jadi suasunya minta, tandikek jadi ameh, gunung sago menjadi intan. Baik itu kandak dan napasu. Untuk itu, ada rem yang paling pakam, yaitu sifat qanaah. Artinya sifat qanaah memanfaatkan dan merasa cukup dengan apa yang diperoleh. Ke urang baparabola diawak TV hitam putih, usah menonton kesubalah. Tapi nikmatilah nan awak punya, karena itu baru nanado. Dek ranggai nan tidak mampu, merasa banggalah tamat SMA gunakan ilmu nan didapat. Itulah inyo sifat qanaah. Baapulah hubungan diri di manusia.
Dek kita makhluk sosial dan hidup sanda-sanda, maka pailoklah hubungan jo masyarakat. Baalah kecadi awak, baralah ke banyak pitih. Kita para lu jo manusia, seindah-indahnya pajasirah baru kalaya. Kalau ang mengecek surang galak-galak indak bakawan, ayah hantakan kepada gadut tandonya utak nalakanai. Ketahuilah nak, sahino ini duit kalau awak di sisi orang, ilia lalu mudia tak singgah ke tengah tarapung-apung ke tapi terpenda-penda. Banyak pintu cara bagawa kuncinya hanya sebuah, yaitu hormati orang lain. Sekali orang dimuliakan balipek gando kabalehnya. Cie jari menunjuk tigunan untuk awak. Ada 5 cara mesti dipakai. Manalah cara nan 5? Pertama, penyapu. Kedua, pemuji. Ketiga, penolong. Kehampe, pemaaf. Dan kelima, penyuko. Tagua sapo 5 basuo ibarat asahan silaturahim batin tajam budi berkilat. Paramah baso ke-7 mulut manih kucing dan murah sopan santun dilabiahkan. Nanelok na rancak bana awak dulu mulai menyapu nan bansai sapu dahulu pilih-pilih menyapu gadih. Tanyo batanyo kesihatan tantang hobi tantang usaha tantang dunsanak pemilihnya. Ko anak tinggal di kampung sapu setiap orang lalu usah disibak jadi sisiah. Pangkek ranggait di papa patui bama imbawa mak bayinya atau bangku kenang ketek bayi itu pulau. Nyampang awak di rantau orang asal kenal wajib disapu. Paliang indak juang buat ketek bahalo magek tangan itu kepalo basa-basi. Adapun sifat dek manusia nak ingin dipuji dikagumi diumbuak sanjuang-sanjuang bertarih tarangnya dan sagan. Siapapun ingin panjang umur tapi takut menjadi tua. Maka sananglah benar di hatinya dikatakan beliau awet muda umur gaib kan yang berkilat tempik gelombang anak bujang. Pujilah nak disayanginya. Anaknya nan kamet lincah galehnya nan tagak tali. Tapi ijan dipuji bininya rancak balapik dan judi duangang. Agak-agak manjuang orang nak usah melimbak belabiahkan overdosis ibarat ubek. Bisa melonjak anak baji babaliak awah penabangan nak tuah dapat cilako. Sesudah itu suku menolong. Malang mujua sakit jasanang indak kalapeh cari tangga kini orang isuak ku awak. Bakatu buyah muka, jangan tertawakan orang jatuh. Tapi bersyukurlah kalau anda tidak jatuh. Dan sebaik-baik pekerjaan adalah menolong orang dalam jatuh. Kok sanang jalan menjalang, kok sakit silau menyilau, kok mati janguk-menjanguk. Banyak cara menolong orang. Tolong jo pitih jo arato, tolong jo jariah jo tanago. Seindak-indaknya tolong jo aka jo pikiran, tolong jo doa jadi juo. Sauleh rimah dalam litak labih lagadang manfaatnya dari sakancah nasi de angkanyang. Nan ketujuh de Rasulullah, pemaaf indak pendendam. Sampili memberi maaf pemaha jo kerilahan, itulah orang rendah budi. Membayang keparumannya. Muko karuah kanyang bakarut ati kasih bantuannya sangalah pupih nur hidayah. Sedangkan Adam lainnya khilaf terlampau pantang makan hudi, Tuhan memberi keampunan. Konolah puluh kita makhluk. Menurut galik biasanya nak, apabila orang pabaso tanda cekeh, apabila pencimburuan tandunya jahit, orang pesumpah tanda ciluah pendandam tanda takabua setan besarang di hatinya. Awak berasiah tak berdosa, orang salah kasadonya. Namuh bertahun tak menyapu jurun sanak pakai rotan. Beparingit Nabi ju hadisnya. 2 nan kadinge 20 kadilupakan. Nan kadinge salah awak ke orang lain, jasa orang ke diri awak. Dan nan kadilupakan jasa awak ke orang lain, salah orang ke diri awak. Nyampang sonsang tabaliak pasang nak cabik-cabik silaturahim cahaya ukhuwah Islamiyah sinan keturun murka Allah. Kini nang kalimo. Nang kalimo iaitu panyuko berasi hati. Ko orang mendapat rahmat satu bersyukur bergembira. Nyampang ko bala menimpunyo prihatinlah jenasib kawan. Usah sabaliaknya nak.
Menampak kawan barasaki awak lah masam kurang bunyi, hati pun paneh manggalagak mencaliak kadai orang kayun di awak susui jua bali. Hayam batino na batalu ay kuanyo padiah dahulu jauhkan sipai na itu nak. Baik itu pun usah pematahkan kecek orang. Suko maudi merandahkan menunggu utang dinarami memasang titi berakuat. Indak saide sepandapek balain tapek ketagakan itu biasa dalam rapek. Tapi agak-agak kalau berdebat. Iyo kan diurang nanti sampai lalu kan diawak jodalianyo indak bakasan sabuang parang. Menyubarang dia ya dare adolah bana rasionyo. Ambil ancang agak kaulu turikkan miliran ayah. Menyerongan sua kemudi maleriang geser haluan bidua sampai di Subarang. Usah disonsong lari sungai. Karam diri yang diputanyo hanya ke indak pemuaro. Menyenangkan hati orang, itulah resep pergaulan indak karasan salamonyo. Picayolah. Adapun hubungan timba balik antara makhluk dengan Khalik ibarat ikan dengan ayah. Kok nyampang ikan terpisah cara talanti yang dari ayah alamai hidup kesansaro tak kema menggapai lagi. Tapi sebaliknya lah. Ayah indak mengandung ikan haram ke inyo kata gamang semiang alun kata cameh. Baikulah pulo dengan Tuhan. Walau manusia kapia sadonyo langi engka bumi durako, indak kesumbiang martabatnyo zat Allah tetap mulia. Dek sabab karena itulah ijan menjauh dari Allah, hubungkan diri junan satu. Salamu jantung badani selagi yang turunannya Tuhan menambah dilengahkan. Kalau diri sudah menyatu dakik dan tidak bantaro jauh dan tidak bajaraan sinan hidayah keturunnya. Sehamba-hamba tabuna 5 kali dalam sehari tamui Tuhan jutalipun mengecek lansuang semusurang. Mintalah apa ke diminta, kadukan nasib para sayang, tangih joratuk kabapujuk tagamang lai kabajawe rahman jorahim salamonyo. Adapun kuang nak tahu, setantang nomor teleponnya hanya sebanyak 5 angko, yaitu 2 ampe 3 ampe 2 rakaat salat subuh, ampe rakaat waktu 2 ampe 10 dimasuk asa, 3 rakaat 5 gari ditambah ampe salat isya. Artinya sumbayang nak, sumbayang usah ditinggalkan. Menurut sifat janjinya, Allah itu maha pengampun, murah maaf, maha jadandam. Tapi aduh 2 yang tak berampun nak. Pertama murtad, kedua syirik. Nandi mengkasui dengan murtad, nyato-nyato memutih tali maurak buhua gagang iman, kato jubuek membulakang katia sirah urang namokan. Sawajah tentang pada syirik, dalam naniyo baindakan hati naragu-ragu bimbang, dilai-lai mangguak di dalam batin menggeler, tauhid separuh sudah mencari Tuhan selain Allah. Ku itu sifat yang berpakai berang Allah sampai ke gunjai tunggu jahanam hari esok. Jangankan pada Tuhan Allah, manusia pun lai pandai berang. Ko ati bini ialah manulak, tubuhnya lah membulakang, tandonyo indak niyo awak, caraikan istri sinanjuo. Atau di dalam minyoba suami mencari pulau laki lain, wajib ditalak salamonyo. Memakai istri nambah itu, dayuh hukumnya dalam syarat tacacek bana di nagari layu telingo kecek urang. Maka kini ayah ingatkan, hati-hati menjaga iman, taguah-taguah pacik tauhid, usah sumbiang, usah lecata. Kok boleh indak bapasagi, picaknya indak basudi, unciang pun indak bajipang. Walau ba'alah badai mahampeh lawik gilo tupan mengamuak kemudi usah dilapehkan. Hanya Allah tampik balingguang nak. Bukan dukun, bukalah datu, bukan topulo tukang tanuang atau meminta bakeh kuburan kok kunun kasetan jubilih. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Allah kita menyembah, kepadanya pula minta tolong. Nah, itulah nak. Itulah pitaruh ayah. Kok nasihat kolah namonyo kok pituah kang katokan nanyato tangki anak letahan sua lain lari ayah lansaikan. Abang kini karena hari lalari malam badan latiah mato takan tua kita baganjua lalu dulu. InsyaAllah
bisuak ko lai du ijuo disambuang rundiang ditamaikan surah sekitu lada ulu. Sekian saja.